ہم نے پالا تھا بیٹوں کو سالوں تلک، کل کی خاطر نہیں، آج ہی کے لیے۔ Boinne, Rohingyar fuaine fulic boinne, dhaker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 25 tarík Jun, 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor. Foila hóbor óilde, aijja ek háfta lóti óilde Mongdu townor mazé zalem terrorist Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé ek dhilla lorai, ek dhilla hálot. Ehón Rohingya ókkole buzí faijje hítarar hálot óilde. Foila cúru cúrur mazé Mongdur uttorttú adde dointtú hoiekkán Rohingyar fara ókkol asé de híinor mazé Mog bagi pozicon loil. Pozicon loi mottor hoyek gónta baade Mog bagiye hoggúa hátiyar fuça. Hátiyar fuçaile mottor military council hókumote hóbor fai, ottú helicopter jet loi aiyére Mog bagir talacor mazé bumbari goré. Hétunot farar Rohingya ókkol jan basaibálla farattú ar farar mazé zaibolla kucíc goré. Hétunot helicopter, jet, drone loiyaré bumbari goré, dhoóñr dhoóñr hoggúa hátiyar ókkol mare, yárbaade wafes zagói. 1 gónta, adá góntar bútore Mog bagi gator bútottu niyoliyaré arekbar muúmikká aiyé. Mog bagi muúmikká aiyaré manúic ókkolóre zobordosti dómki diyaré manúic ókkolóre farattú niyalai féle, manúic ókkol farattú niyoli ai zagói, hoyekzon cóhid ói zagói, bakigín begór betor ói zagói. Yárbaade mukammol Rohingyar fara háli ói zagói. Yián óilde Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé ehón solodde lorair torika. Yián ehón Rohingya ókkole buzí faijje de ibá uggúa siyasi kél. Yárbaade arekkán boro hákigot ehón Rohingyar pablik ókkole ehsas gorí faijje. Yar agottú military council hókumote Mog bagir loi loçíbolla hoi zobordosti hodún Rohingyar juwan fuain ókkolóre dóri nizai thíllin di bonduk dóra dil. Zetarare Rohingyaye Rohingya military hoitó, ar hítarare Buzdangor mazé ba zagar mazé estemal goijjíl de asé, éçe kessú mori giyé goi, ar kessú ar dhilla ói giyé, ar kessú Moge dóri ni giyé goi, ar kessú Mogor hátor mazé selendar di félaiyé, ar kessú ehón Mongdur mazé asé de asé. Yar age hoyekbar foijjonto townor mazé aniyaré ítarare estemal goilleyó, aijja 2 háfta lóti Mongdur townor mazé zibá Mog bagi adde militarir dormiyanot lorair filim soler híbar mazé Rohingya ítarare estemal nogorér, aró fúna giyé de zetará ze gáñthi ókkolor mazé asé, ze Sekkeng ar Themma ókkolor mazé asé, héçe bútore asé, ziín baár kule hátkana aiyé híin sirif Bormar, Borma koumor fouji ókkol. Ar ziín Rohingyar military asé, ítarare baár kule niyolibálla ijazot nodedde yiáno hóbor faa giyé. Yárbaade dusára hóbor óilde, goto raitor 8:30 bazde tunor mazé Mongdu townor Rekua nai, Hañrifara adde Monnifarar dormiyanor mazé helicopter ekkán uijjíl raitta. Uijjé de thaimor mazé Mog bagiye drone loiyaré dhoóñr dhoóñr duwa fire goijjé. Fire goijjé de híin Rohingyar thalar mazé aiyaré Monnifara adde Hañrifarar dormiyanot mazottú foijjé. Foribar fúañti fúañti maijjé de yíanor mazé sairzon Rohingya becá-becí duk faiyé, héçe bútore ezzon bicí siriyas foran aiyér adde zar e hálotor mazé. Ar hítarare honó elaico nofar, ar honó dhaktoró nái, yíanolla bóliyaré aró bicí dukkór hálotor mazé. Mog bagiye saisiti eddá hottú Mongdu townore sairó hottú gíriyaré raikké, ar eddá hottú bútore bútore drone loi uçí uçíyaré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mare. Ar hítarare maribálla hoi ziín military councilor helicopter de jet ókkol aiyé híine honó ekkántu nosai nositi félai di zagói, héçe yó Rohingya morer, ar Mog bagiye saisiti Rohingya ókkolóre marer. Ehónor hálot endilla. Yárbaade giyé de fura rait military council hókumote jet adde helicopter loi dura-dara gorát accíl, ar kessú zaga ókkolor mazé endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de asé. Yárbaade zeéñtte helicopter ókkol gúrer héeñtte Mog bagiye yó drone loiyaré dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol goijjíl. Ar baár zagar mazé Rohingyar gaat foijjé, ar baár zagar mazé nófore de asé. Yárbaade goto hailla Zulafarar mazé yó farar uggúa sáda sidá sórbara manúic, zibár nam Asadulla, híbar gaar mazé yó foijjé. Ar base ne no base e hálotot honó dhilla zeddúr fare eddúr loiyaré héçe elaic ókkol gorédde asé. Yárbaade bicí zoruri hóbor óilde, yar der mac dui mac age Mongdur uttore Rohingyar fara ókkolor mazé zalem terrorist Mog bagiye elan goijjíl foila fottí farattú 10 zon 20 zon héndilla manúic ókkol diya foribó, Rohingyar juwan ókkol hén hoi. Yárbaade aiyaré dóri nigilgói. Ehón nize aré ítararé takriban 1 mac foijjonto Mongdur uttore Bangladecór bordaror háñsa loiyaré ítararé trilling diyé ek mac. Trilling di baade ehón Id baade ítararé ligiyé goi, lizaiyaré kessú kessúre farar mazé golai diyé, ar kessú kessú aijjó farat golai no de, ar hítararé trilling adde hátiyar ar Mog bagir dres ókkol ítararé di felaiyé. Ehón hítararé larai tók, jasusi dalali tók ar tabbegiri tók, zendilla Mog bagittú lage héndilla Rohingyar fuain híinoré estemal goríbolla furafuri trilling diyaré moidanot lamai diyé de yíano hóbor faa giyé. Yíanolla hás gorí ehón ehón Mog bagiye ekkán ekkán edda hottú torika loiliyaré Rohingya ókkoloré fura kontrol mukammal rakíbolla foóila torika. Yían loilde bosór, der bosór, dui bosór age foóila Rasidongottú, yárbaade Busdongottú endilla kessú Rohingyar fuain ókkol, Rohingyar manúic ókkol Mog bagit golaiyaré Mog bagir mazé mukammal estemal gorér. Ehón Mongduttú ziín fottí farattú endilla uttottú loiyé, hítararé yó estemal goríbolla mukammal trilling diyaré mukammal ojudor mazé loi aiccé, ziyán tarár foóila fuain. Ehón yíanor zoriya fura Rohingya zatolla, fura Rohingya koumolla ki óibo de yían fottí zone báfi sailé buzí faijjúm. Kiyólla? Rohingyar tabáyi, Rohingyar hátor mazé, Rohingyar ducmon Rohingya, ziyán aijja gelde 70 bosór lótiyaré hás gorí Bormár hókumote gorí aiccé. Ar ebbar Bormár hókumotottú ehón Moge yó gorér. Yárbaade Rohingya koumor ekkán héisiyot asé dé, ar Rohingya koumottú bicí elóm asé hísafe bicí buzé dé, mogor 100 thiañ hamaibar dua duin mazé 1 lak thiañ hamaibar thaim niyalai nofaré. Motolob, 100 thiañlla bóli 1 lak thiañ kurbani doiya, yián óiye dé Rohingyar hásiyot. Hétolla Rohingya koume taalim hásil goré dé duniyar tarik foríbolla, lekíbolla. Bangladec hon conot azad óiye, Indiya Pakistanottú hoóñtte alok óiye, Britice hoóñtte Bormáre azadi diyé, iín mukammal Rohingya koume zane, mogor nizor tarik eddinor foijjonto yad nái. Maincé taalim hásil goré dé nizor tarik lekíbolla, mogor Rohingyaye taalim hásil goré dé ar zonor tarik lekíbolla, foríbolla, hoibólla. Ehón hás gorí Arkanor hálot, hás gorí Mongdu Busdongor mazé e Mog bagi adde militarir dormiyanot soledde hálot iín loiyaré buzí sailé, hámicár dóilla Rohingyar kismot duarot aái añsar hái zaiboi dé, Arkanor Bormár tarikor mazé ói aiyér dé héndilla yíaiyó ói zaibogói. Kiyólla? Hókkororé nizam mari tágon, yíattú aró dhoóñr jurum duniyait ar nái. Nizor buniyadi hókkolla bóliyaré maton, yián óiye dé boro gairotor hotá. Nizor hókkolla no mate dé koum híbar aibó dé nosól buk foida ó. Ziyán ehón añárar hálot. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.